Nilip constituency keparlo Inglong ahavar Khenlari mate Khanari Rengma arong along Rengma Naga okchumpran asong keklang ajok hur chodun. Karbi Anglong ke okchumpran avelo. Non ke monsam pensi kedolo pu kaike Karbi arat kachethan prup apor ahutsi okchumpran asong keklang pen ajok rong asor aphan areng ahu kepaso, ketheng kechok lapen hele pen ke-ap heihui alam ke keklang. Areng ahu kesodun atum jasemet ke Koilamati Vophong asar ameka Rangsina Teron, son of late Sorot Teron lapen Stephen Terang, son of Sikari Terang atum Inglong sai keklem kedam pen ajok Khanari Rengma arong akung along arlo asong mate Rengma Naga okchumpran asong pen chetonglok ajok areng kepaso hele pen ke-ap kether kehapon padolo. Areng kesovek atum pen kethanpon ateng ke army atum apindeng asonsi ke-en. Anuttin abangphu along ta hele do-et lapen kadokave bang 13 anbak do pusi than pachinipon. Rengma Naga okchumpran asong ke 2013 aningkan Karbi pen ron kedo ahut ta dolo. Bonta pini arni Karbi okchumpran asong atum thoi nangsunlap aphi ta Rengma Naga okchumpran atum pini arni anta monsam along klam along vangvelang. Lasi khei hijan kachelang selet pu kali bonta Karbi Anglong monsam kedoji aphan okchumpran pavir nangji lapen Rengma Naga okchumpran asong aphan law and order atum ri tarlip pamesi nep ingnangpon-et nangji pusi rat lapen kesung kephodet atum pen kachiningri padopon. News Desk Report, Malong News. Nangli men, lapen nangli jasemet la tumi ya ghotona aputhak than pon ik tha. Ahok lo, neli men ke Stephen Terang lo. Lapen non het jong la nelitum neli ong pen lake phora pera abang lo. Nelitum pri si kisan ni bo nelitum pri chithu bomlo ke gari heno dak. Laso arni lo ke nelitum Inglong jangthu chethon dam damdet pen ladak sok kebi adim pusi bang chethan than. Sok amen tu. Ladak. Ladak. Nelitum dak an chithu nelitum dak nangpalitanglo. Nanglidet pen alam mo ubai bikok ang bela. Lason ahutsi la alangtum la arlo asong atum memen inut nangchonputlo, nang-arju. Nalo. Alangtum Hindi alam si nangkangki. Neli chimang hala komatlo. Amela neli ong han neli chethanlo ong. Jo latum do. Neli bang ahok alam ke majok asong seta nelitum ke sar hang nangkoklo kecheng ke. Labang ke respect pu alam si nelitum sar hanglo. Anke nelitum aphan nangbikkoklo. Nang-arjubom, Hindi alam si alangtum nang-arjubom, nangbikkok. Isi na. Lapen ke lason apor ahut ako inut abang areng ma abang. Ho Anglong pen nangsunbom alangliphan. Dak nelitum areng nanglelo alangliphan ketheng pheloklo. Lason. Thengbom thengbom lang ke nelitum aphan ta nanghanglaplo ke nangketheng pheloklo. Hang nang-arjuje pin pensi nangketheng ma nangketheng. Nangketheng ma nangketheng. La-anchot kalisi neli mobile lapen neli bike anta nang chabi nangthilaplo, mobile ta nangthilaplo. Nangthengbom nangchokbomsi last pajut mang ako neli men nikur ako ne rong nang-arjuthulo. Anke nang-arjudet pen ke chethandet pen ke damoi. Nangli hala gari kebi along chethan amra. Gari pasang mo. Nelitum nai nangphinai dunlo. Pusi alangtum hili nang-apdun. Neli rai si nang-apdunlo. Nelitum bang clear rai si nang-apdun. Der derlo nelitum ke kaphere ong. Kithi tang ateng si nelitum ane ai arleng kiding nelitum ke kat-etlo. Kiun long la hili do ke la kopi ahili lo pangthekthek ma hili latum long kedo hatiar lo pangthek. Ahili pangthekthek, theklong lorlo mati. Muthe imahang abang chichardim. Lake laso amonit pu pangthekthekthe. Seta anuttin la bang 13 ne amonit do atum hili anuttin si dola. A bag sek lo, apu la army a-dress ateng full dress lo. Nelitum aphan ketheng ahut. Nangphan mobile ta nangthiyoklo, nangke nangte sa mobile chelongthulo ma matang te latum arideng si dolang. Longlelang non ta. So botha. Laso nelitum arengso aputhak abangke, ahokpet abangke law and order atum abangke ahokpet ri tarlek vek nangpo. Latum aphan abangke longle tik, latum aphan tangtonde si pu paklem kedam abang do nangpo. Tangte ison mo pen latum nangtum nangkangki abangke Hindi alam nangkangki, alangtum hian kopi alam kachingki, alangtum hian kachingki alam arjudun long mase, kopi alang base lason. Alangtum pu chingki joijoi ke do he, latum kachingki joijoi ke lake Rengma Naga alam lo. Tangte latum aphan non by chance nani ne theklok pute arje kepangthekthekji ma? Arje abangke, isi abangke non mat ke puthekthe seta mane ili kamatha dam pen he di, latum abangke arje amuka la lapu abangke jong thekthe he. Sitame labangke ahokpet abangke Naga Rengma pu abangte really chinilo. Amahang abangke, amahang langlongle itum aphan hedi, torch aklan longle, amahang klanglo pute ako nangtheng. Lapu-an mati. Anke arleng keding si itum kan ne kekat nang. Anke lapu la Terang Sangho aphan abangke, ahokpet abangke hala Naga inut nelo. Anke laphan abangke la kekat un-e si laphan abangke ari pu keot ponsi, laphan abangke keponlo. Ako ne pulang. Alang joi krenglo pute nangchethe. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.